Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иахьа Аԥсны Жәлар Реизара аилак аилатәара аан иҟалаз ахысра иахҟьаны адепутат Вахтанг Гәыланӡиа иԥсҭазаара далҵит. Адепутат Кан Кәарҷиа ахәрақәа иоуит. Ԥхынҷкәын 19 рзы апарламент аҿы ахысра ҟалеит. Ҩыџьа адепутатцәа, Вахтанг Гәыланӡиеи Кан Кәарҷиеи ахы раахеит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра излаанацҳауа ала, ахысра ҟаиҵеит ҳәа гәҩарас дрымоуп адепутат Адгәыр Ҳаразиа. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра излаанацҳауа ала, иоуз ахәрақәа ирыхҟьаны Вахтанг Гәыланӡиа иԥсҭазаара далҵит. Кан Кәарҷиа ахәышәтәырҭаҿы иахәҭоу ацхыраара ирҭоит. Апарламент ахыбраҟны аус руеит аоперативтә усҭҵааратә гәыԥ. Ареспубликатә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Ерик Хаҭхәа иҳәеит ахәрақәа зауз адепутатцәа аҩыџьагьы иаразнак ареанимациахь ишнагаз. В республиканскую больницу было доставлено двое пациентов. Пациент Гуландзе был доставлен в состоянии клинической смерти. Сразу был поднят в реанимационное отделение, начаты неотложные реанимационные мероприятия, к сожалению, безуспешно. Пациент Гуландзе скончался. Также доставлен пациент Кварчия с огнестрельной сквозной раной левого плеча и волосистой части головы. Пациент в данный момент находится в операционной, бригада хирургов занимаются. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба апарламент аҿы иҟаз ахысразы Аԥсны ахьчаратә маҵзура аиҳабы Дмитри Дбари, Аҟәа ақалақь апрокурор Алхас Агәмааи, аҳҭнықалақь амилициа аусбарҭа аиҳабы Асҭамыр Ҳагәышьи ражәахәқәа дырзыӡырҩит. Дара ирҳәеит аусҭҵаара шхацырку, ахысра ахьыҟалаз аҭыԥ аҿы аусҭҵааратә усмҩаԥгатәқәа ишырҿу. Ахысра иахҟьаны ирхәоз ахьнаргаз ареспубликатә хәышәтәырҭа даҭааит Бадра Гәынба. Агәабзиарахьчара аминистр инапынҵақәа назыгӡо Едуард Быҭәбеи ахәышәтәырҭа аҳақьым хада изеиҭарҳәеит Жәлар Реизара адепутат Вахтанг Гәыланӡиа иоуз ахәрақәа ирыхҟьаны иԥсҭазаара дшалҵыз атәы. Аԥсны апарламент аҿы иҟалаз ахысрақәа ирыхҟьаны ацәгьоура зуз ҳәа гәҩарас ирымоу Адгәыр Ҳаразиа иаанкыларазы аплан рццак рылаҳәоуп. Ареспублика аҳәаақәа рыҩбагьы ркит, абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба апарламент аҿы иҟалаз ахҭыс инамаданы изаамҭанытәым ашәарҭадара хеилак аилатәара мҩаԥигеит. Ашәарҭадаратә хеилак алахәылацәа минуҭктәи аҿымҭрала дыргәаладыршәеит адепутат Вахтанг Гәыланӡиа. Апрокурор хадеи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистри рнапынҵақәа назыгӡо Дамир Кәыҵниеи Роберт Киути, аҳәынҭқарратә хьчаратә маҵзура аиҳабы Дмитри Дбари ашәарҭадаратә хеилак алахәылацәа ирзеиҭарҳәеит оперативтә усҭҵаара шымҩаԥысуа атәы. Как вам известно, сегодня в результате трагедии, которая произошла в парламенте, погиб депутат Народного собрания парламента Республики Абхазия Вахтанг Гуландзе. Я приношу свои слова соболезнования родным и близким и прошу вас почтить память. Дамир Геннадьевич, прошу проинформировать членов Совбеза о ходе расследования. Уважаемые коллеги, 19 декабря 24-го года, примерно в обеденное время, более точное время пока не установлено, в городе Сухум во время проведения заседания Комитета по экономической политике депутат парламента Харазия Адгур Рафетович произвёл из имевшегося у него пистолета неустановленного образца четыре выстрела в направлении депутата Кварчия. В результате депутат Гуландзия Вахтанг получил ранение, несовместимое с жизнью. Депутат Кварчия получил ранение в руку, доставлен в больницу. Выездом оперативно-следственной группы с места происшествия изъято четыре гильзы. В настоящее время производятся следственные действия, допросы лиц, присутствовавших на заседании. Устанавливаются обстоятельства происшествия и произведён также осмотр трупа Гуландзия. Проводятся иные оперативно-розыскные мероприятия по установлению местонахождения депутата Харазия. На этом этапе то, что я могу сообщить по поводу произошедшего случая. В отношении спецсубъектов проводится особая процедура. Для решения вопроса о возбуждении уголовного дела необходимо направить материалы в Верховный суд Республики Абхазия. о даче заключения на наличие состава преступления. По итогам принятого решения материалы направляются Генеральной прокуратурой в парламент Абхазии для снятия неприкосновенности. По происшествию был сразу же объявлен план-перехват, были отработаны возможные пути, как говорится, его передвижения. Соответственно, в селе Бахмаран по месту жительства был обнаружен его автомобиль. В доме никого нет, все пути отхода мы заблокировали. В принципе, проводим все необходимые оперативно-розыскные мероприятия в рамках нашей компетенции, соответственно, как говорится, работу в полном объёме проводим. Сегодня в республиканскую больницу города Сухум доставлено два депутата парламента с огнестрельными ранениями. Первый депутат Голандзе Вахтанг в агональном состоянии был доставлен без признаков жизни. Реанимационные мероприятия в течение 30 минут, которые не увенчались успехом, к сожалению, Голандзе погиб от полученных ранений. Кварчия Кан с огнестрельным ранением нижней трети плеча, волосистой части головы, не проникающее ранение волосистой части головы. На данный момент проводится оперативное вмешательство. По завершении операции будет доложено, информирую дополнительно. Государственная служба охраны совместно с прокуратурой и Министерством внутренних дел проводит мероприятия в месте происшествия по поводу пистолета, который оказался внутри помещения, который находится под охраной Государственной службы охраны. Мы можем информировать так, что все депутаты парламента являются спецсубъектами, и мы не имеем права досматривать депутатов парламента на предметы запрещённых веществ и огнестрельного оружия, и поэтому мы не можем сказать происхождение, как попал пистолет в зал заседания. По поводу этого, я думаю, что сотрудниками прокуратуры будут допрошены сотрудники Государственной службы охраны, и уже все обстоятельства будут более тщательно выяснены, что произошло в этот момент. На момент происшествия сотрудники охраны оказывали первую медицинскую помощь и помогали, то есть, депутатам парламента в доставлении в больницу и, то есть, реагировали по факту. Все необходимые мероприятия оперативно-розыскного характера проводить в соответствии с законом, весь перечень необходимого материала продолжить собирать, учитывая, что подозреваемый является спецсубъектом, здесь необходимо в рамках закона выдержать все эти нормы и уже выйти в парламент с определёнными понятными позициями. Значит, коллеги силовики информируют постоянно членов Совбеза в оперативном порядке. Значит, ход расследования я сам лично под моим контролем будем на постоянной связи осуществлять взаимодействие. Эдуард Валерьянович, состояние здоровья депутата, пострадавшего, держать на контроле. В случае необходимости, если будет такая необходимость, вывести за пределы, вы нас информируйте, мы окажем тоже содействие. Будет сделано. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент адепутатцәа гәалсра дула ирыдышшылоит зыԥсҭазаара иалҵыз Вахтанг Владимир-иԥа Гәланӡиа иҭаацәеи иҭынхацәеи. Ари аҩыза ҟамлар акәын, апарламент адепутатцәа иҟалаз ӷәӷәала иақәыӡбоит. Ҳаԥхьаҟа аус рулоит Аԥсны азакәанԥҵара аҳәаақәа ирҭагӡаны. Изаамҭанымкәан зыԥсҭазаара иалҵыз Вахтанг Гәланӡиа иҟамзаара иузхамырҭәаауа цәыӡуп иколлегацәеи иҩызцәеи рзыҳәа, азгәаҭоуп апарламент апресс-маҵзура иҟанаҵаз аҳәамҭаҿы. Адепутат Кан Кәарҷиа игәабзиара аҭагылазаашьа зеиԥшроу дазааҭгылеит ареспубликатә хәышәтәырҭа аҳақьым Аслан Мкьалба. Состояние Кана Валерьевича удовлетворительно, жалобы активно не предъявляет, по параметрам стабильно. Планируем перевести в профильное отделение. Особых рекомендаций нет. Всё идёт по плану, лечение получает, препараты необходимые имеем. Конечности на месте, имеется перелом плечевой кости, в дальнейшем будем оперировать вторым этапом. Аԥсны аиҳабыра рпресс-маҵзура излаанацҳауа ала, аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо аԥхынҷкәын 18 рзы гәыԥҩык ажурналистцәа адырра ирҭеит Қырҭтәыла иҟоу Џьуартәи аӡҭачы иаҭаарц шырҭаху. Аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо аҳәынҭқарратә ашәарҭадаратә маҵзура анапхгара ҭелла иреиҳәеит ацхыраара рырҭарц азы. Дара ирҳәеит азакәан инақәыршәаны ари азҵаара ишахәаԥшуа. Ашәарҭадаратә маҵзураҿы иазгәарҭеит аӡәгьы дышрыдымҵаалаз, мап аӡәгьы ишицәырымкыз. Гәылрыԥшь араион Ахадара акоммуналтә усбарҭахь ахархәаразы ирыҭоуп атехника ҿыц. Урҭ аахәан аҭыԥантәи абиуџьет ахархәарала, убасгьы Мархьаул ақыҭатәи аӡыхь иахагылоу ахыб рыԥсахуеит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Гәылрыԥшь араион акоммуналтә усбарҭа аусзуҩцәа алшара рымоуп ауааԥсыра анрыдҵаалалак ирызцәырҵуа ауадаҩрақәа рыӡбартә еиԥш. Уаанӡа атехника ала еиқәшәамызт, иахьа атракторқәа, агәам ықәызго амашьына дуқәа, аӡиасқәа зладрыцқьо атехника, ажәакала, 14 цыра инареиҳаны атехника аахәоуп. Гәылрыԥшь араион акоммуналтә усбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Ҭемыр Наҷҟьебиа иҳәоит, агәам зҭарыԥсо аконтейнер ҿыцқәа аахәаны ишаагаз, дара иахьахәҭоу аҭыԥқәа рҿы идыргылахьеит. Агараж ҳаргылеит, атехника ҿыц ааҳхәеит, ҩ-КамАЗк дуқәа иааҳхәеит, афронтальный погрузчик, акамазқәа ааҳхәеит, аӡиасқәа рахь аӡыршҭрақәа рыцқьаразы иааҳхәеит абри аҩыза Гәылрыԥшь араион хатә ԥарала. Хымԥада, ауаа анасуа абра аӡы, нас ахыҵра иаҿуп, нас акы ықәгатәуп, ҳмашьынақәа идәықәаҳҵоит, идрыцқьоит, зегь ҟарҵоит ишақәнагоит. Уаанӡа уи аҩыза атехника ҳамаӡамызт, абжьы аӡхыҵра аныҟаз, маи азыҳәан, усгьы исҳәон, атехника иаҳнарбеит иаҳҭахыз. Ауаа ҳацхрааит, абри аҩыза амашьына рыман даргьы, абри амашьына аус ду ҟанаҵеит, нас абри аӡы иаанагаз ахаҳәқәа зегьы иақәнагеит, мусорный контейнерқәа ҳраион аҿы иҳаԥсахит, абра дуқәа ыҟан, десятикубовый ҳәа изышьҭоу, уи асвалка ҟанаҵон иахьықәгылаз. Ҳара убри зегь ықәаҳгеит, иаҳхәеит, ишысҳәаз еиԥш, аҿы контейнер кубовикқәа ҿыцқәа еиқәҳаргеит араион аҿы зехьынџьара. Ашықәс ҿыц алагамҭазы араион ахадара ахыбра аҿаԥхьа аԥсаӡ ргылахоит. Уи азы абаҳчаҿы ахаҳә ҟьаԥс ақәҵаразы аусурақәа ахыркәшарахь инеиуеит. Ҳтәыла ауааԥсыра реиԥш асасцәа ахархәара зырҭо аҟны иҟоуп Мархьаултәи аӡыхь ахьыҵыҵуа аҭыԥ. Иара ахаҿра арԥшӡаразы аусура еилашуеит. Уи азы араион абиуџьет аҟынтәи иазоужьын 3 миллионк мааҭ аԥара. Мархьаул ақыҭа аӡыхь Мархьаул ахь аауа аиҭашьақәыргылара ҳаҿуп. Ишыжәбо еиԥш, иахьа ахыб ахыркәшарахь инеихьеит. Анеис ҳалагоит иара аргылара ашәра, нас ҳалагоит аанда ҿыц аҟаҵара, аанда аахьеит, Шәача иҟоуп, иахьа иааргарны иҟоуп. Ишаарго еиԥш, уаҵәы-уаҵәашьҭахь ҳалагоит ақәыргылара. Анаҩс ҳара иааҳхәеит аҵлақәа ҿыцқәа, уигьы еиҭаҳҳауеит, алашара еиԥшӡараны иҟаларц азыҳәан. Араҟа аусурақәа хдыркәшараны иҟоуп ҳазҭало ашықәс азы. Фатима Гергиаԥҳа, Нарсоу Цулкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥхынҷкәын 20 рзы аҵаҩцәа аӡынтәи аԥсшьара мшқәа рахь ирышьҭуеит. Абри азы адырра ҟанаҵоит Аԥсны аҵара аминистрра. Уажәы Аҟәа аус зуа абжьаратә школқәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Аҵаҩцәа амаҭәаԥхақәа рышәҵаны апарта иахатәоуп, рурокқәа 35 минуҭ рҟынӡа иркьаҿуп. Комаров ихьӡ зху Аҟәатәи афбатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа ахьҭа рыламларц излауала ирманшәаланы арҵаратә процесс еиҿкаауп. Сара ахьҭа сакуеит абрахь акласс аҿы насымша. Ари хыхь ибшәыԥхӡом ара банааилак, усоума, ус ишыбшәыԥхьо? Иԥханы беилаҳәома? Сара иԥханы сеилаҳәоуп. Иаҳзеиҭабҳәар ҳҭахуп абри аҩныҟа баннеилак бурокқәа шԥаҟабҵо? Асвет анаам, сара аҩтәқәа ҟасҵоит. Асвет аныҟалалак, сара ашәҟәы зганы саԥхьоит, нас еиҭасҳәоит. Амра анԥхо акәу, ақәа анауа акәу еиҳа бзиа иббои? Амра анԥхо. Избан? Абахьы умылҵыр ауеит, ухәмар ауеит. Аԥсшьара мшқәа иахьышәзацырҵаз шәеигәырӷьама? Ааи. Афымца мчы аамҭа еихша аҩбатәи аурок анцо иақәшәоит, аклассқәа рҿы арԥхагақәа ыҟоуп. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны урҭ ирацәаны аԥхарра рзаашьҭуам, аха ус шакәугьы иаҿакуп. Класск аҿы хәҩык инареиҳаны ахәыҷқәа анагу ыҟоуп ҳәа азгәарҭоит араҟа. Арҵаҩцәа зегьы аус руеит, ичмазаҩу дыҟаӡам. Аихьымӡарақәа ҳәа нас ҳазхьымӡаз мчыбжьык аамҭа иаҳа ихьшәаны ҳахьцо азыҳәан, ҳәарада, џьара лҵшәақәак аҿы ианыԥшыргьы ауеит, аха нас уи аҩбатәи ашықәс рзыҳәан ихаҳартәаап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ргәамбзиара хҟьаны имныҟәо рацәаҩуп. Ахәыҷқәа ианааилак аӡә дааины адырҩаҽны ашора имоуп ҳәа даршьҭӡом. Аҭаацәа дара-дара еибарчмазаҩуеит, адәахьы иҩналоит, идәылҵуеит, аҩны иахьнеиуагьы уамак аԥхара змамгьы, нас ауадақәа рҿы иҩны ирцәуадаҩуп. Ахәыҷқәа рныҟәара, ҳәарада, ашкол аҿы рыҟазаара иаҳа имаҷхеит, уаанӡа иаҿырԥшны уахәаԥшуазар, ус ишәаны иаазмышьҭуагьы ыҟазар ҟалап, аха мчыла ахәыҷы ашкол ахь даага ҳәа аҭаацәа иузраҳәаӡом, избанзар, настәи алҵшәақәагьы уадаҩхар ауеит аҟынтәи. Ахәыҷқәа какалк ахьыркша абуфеҭ аус ауеит, уаҟа ачалыхқәа рҭиуеит, урҭ уахынла афымца лашара аныҟоу ирӡуеит. Аҵаҩцәа ауроки ауроки рыбжьара иназыцҳаша архәартә алшара рымоуп. Ахәыҷқәа нас иналбаан аԥсшьара аминуҭқәа 15, 10 минуҭ иашьцылан иҟан, 5 минуҭк иалагӡан даара ирзыцәгьоуп, аха илыбаауеит, ашьыжь заа ианаалак, иаахәан ианхаргала ыҟоуп, нас убри аамҭа иҭагӡан. Аԥсшьара аминуҭқәа рзыҳәаны акрырымфар рзычҳаӡом, маҷӡак аурок аамҭа анрысҭогьы ыҟоуп, избанзар ахәыҷы амла дшакуа, ифатә ишәыра ишҭоу дтәаны дахәаԥшуа акризыфаӡом азыҳәан ҳбуфеҭ уаҟа итәаны акрыфара аҭагылазаашьа рымаӡам, уиаҟара идуӡӡам, убри аҟынтә акласс ахь ихагала, нас абраҟа итәаны акрырфоит. Чехов ихьӡ зху 14-тәи абжьаратәи ашкол аҿы акәзар, араҟагьы аурокқәа рахь имныҟәо аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара рацәоуп. Имаҷуп ахәыҷқәа, маҷуп ашкол аҿы иныҟәо ахәыҷқәа. Згәы бзиоу иныҟәоит, аха иҟалоит аҭаацәа нас ахәыҷқәа ахьҭа рылалар ҳәа ишәаны иаанызкыло, иҟоуп згәы бзиам ахәыҷқәагьы нас. Аклассқәа рҿы ахәыҷқәа маҷуп, аха уи иаанагаӡом ҳара ус ҳауӡом ҳәа. Ҳара ҳапрограмма ишаҳәо ҳцоит, излаҳалшо ала ахәыҷқәа ус рыдаҳулоит. Насгьы амш иалагӡаны иԥханы еилаҳәоуп, алашара аныцәалак, нас амаҭәа ԥхақәа ршәырҵар иалшоит ус. Насгьы лассы-лассы иҟаҳҵоит аҭаалым, ахәыҷқәа излауала абри аҭагылазаашьа дара ирнымԥшыртә еиԥш, иахьа иагуп 14-ҩык. Аха иҟан амшқәа, иҵегь амш аныбааԥсыз, зынӡа ианмаҷыз, абра имҩаԥызгон аурок, ԥшьҩык ахәыҷқәа ракәын исымаз. Аԥсны аҵара аминистрра аҳәамҭа ҟанаҵеит ԥхынҷкәын 20 рзы ашколқәа рҵаҩцәа зегьы аԥсшьара мшқәа рахь ишоурышьҭуа. Амра Зарандиаԥҳа, Ахра Амҷба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы еилаҳкаап аҳауа аҭагылазаашьа зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, хәаша амза 20 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 5 градуск, ҽынла 8, 13 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 12 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аурыс ҭыжьымҭаҿы ҳаибабоит.